Samung sitra tangnairok bai khitarjakha yak bai swnamjak bum. Block Committee ni Executive Member Gorango Jamatia. Purbo Khopilong amchaio tongnai Block Committee ni Executive Member Gorango Jamatia ni nogo achomsa samung sitra tangnairok bai hor kuthugo yak bai swnamjak bum khitarjakmani koktwma. Koktwma manwi thang sogwikha police. Manwi laikha yak bai swnamjak khwtwng bai rapjak bom. Tini phungo 9ta rogo kaisa thani phone soikha je Purbo Khopilung Durgamoni Jamatia ni nogo nokhlao kaisa bum hai kaisa khwtwng bai rapjak, abo hai kaisa kwlaijak mano hwnwi. Abo mama pore ang tartari no o je jaga bukuni nogo, Durgamoni nogo ang phai sobaikha ani force police tubui. Erpore phai nukphaikha abo nokhlao kaisa khwtwng bai rapjak, abo suspected to be bum ta, abo hai kaisa nukphaikha. Erpore hwnkhe chwng abono cordon khai tongkha, cordon khaima pore bomb squad abo hairok chwng tubui, obono chwng tabuk chaitogwi tongo. Obono chwng tamo khlai mano, abo chwng tabuk as per order chwng abono chwng karbai khlainai. Sir, hwnkhe tabuk nwng bum nukphaimani khe bomo hai ma uansuk abo swnammani de na original de abo bomo hai nukphaikha sir? Obo to khwtwng bai rakjak, obo to mone khaio abo yak bai no swnam kana hinwi khwtwng bai rapjak tabuk. Bo jodi perkha hwnkhe sir, mane khoti rok bwswk jora tei wngkha mano? Abo to ang waswk sachungmai abo khwtwng bai rapjak ba, abo perkha khe tamo saswk sachungmai abo bahai tamo wngno. Ang khai Kila Police Station. Sir, nini swnamni? Ani bumung khai Inspector Bikash Debbarma, OC Kila PS. Sir, hwnkhe o je gotona miya phoro jeta wng thangmani, abo nwng bophoro inform khaihojakmani? Abo tini phungo 9ta rok, phungni 9ta tamon jorao ang oro information phaikha ta. Hwnkhe oroni nukhungni borok eba malik rok bai nwng salai de naikha ba bo themrang rok mahai samung hamya tang phaikha, aborok le nukhung borok bai nwng salai de naikha? Nukhung borok bai sai nailaikha, haiphano borok to horo thujak, khe borok tini phung ai se bono nokhlao kwlaijak mano. Haiphano borok no ang swng naikha, haiphano borok sao, borok kunu abo hai kunu saimanya. Hwnkhe gotona khe abo kokmani, mane oro khitharjakmani khe horni bo time rogo wngkha na anumanik sir? Abo anumanik ang bo sachukmaya, haiphano tini phungo je nokni nokphang, bo to saka je phungni 6:45ta digi thuman bwchaui bo nokhla pharnani tiyar wng tongphuru, aphuru bo kaisa kwlaijak, obo hai khwtwng bai rajak, bo hai nukha ang sao. Mane phaiwi, mane mungsa kunu khoti rok wngliya de? Emne tasu jora to kunu wngya, tasu jora to area peaceful no. Chwng abono further teibo area patrolling choli tongo. Tai chini mobile bo tongo. Chwng area jate peaceful tongna bagwi abono chwng lukurokno ani torof theke borok bai kok salaikha jate area o khakchangma, santi tongna bagwi jotono kok koikha. Okay, hambai sir. Gotona omo haino chini Purbo Khopilungo lai thangnai horni anumanik 2ta omo hai jora bono chini Bagma Block Committee ni Executive Member borok gwnang Gorango Jamatia boni nokphungo, boni nogo tei bono lokho khaiwi no kisu duskriti rok kha khaiwi BJP ni duskriti rokno, borokno bono lokho khaiwi boni nokhlao ba noksingo hwnwi bumki khlai laimani. Amo butharna hwnwi no plan tongnai. Phiya ba miya watwi ni bangwi no o borok ni bum perliya. Hai khaiwi no chini Gorango babu tini prane basok mankha. Belai no hambai ma rw bo tei kaisa mane jibon mamani haino wngkha hai se. Hai khaiwi chwng tini phungai khobor mamani loge loge no chwng phailaikha chini block committee ni chini member rok tei chini oro bishes khe chini dara former president tei oro VC ni in charge bo soho khe phailaiwi tini naiphailaikha. Bom khiklai kha tini uli oro nokhla hai bono oro no kwlai thangkha tei kisa swkang oro chini police personnel rok phaiwi akre tei bomb squad rok borok phaiwi akrongwi omono tisai twnang thangkha hai se. Tai ang message rwna muchung khe omo no tabuk TTAADC election ni jora. Chwng ADC to phainai thangnai ar je kwplai kwplai ni je chenai chenai ni hai se. Ar jaga o kom se kom chini hai Tiprasa area o ayang narni mane culture chini oro jaga o input khaiwi jebabe chwngno omo hai sorojontro atongko sristi khaikha hinkhe chini Tipra Motha Bagan Block Committee bo kwchang kwchang tongya hai se. Itni jobab patthor bai rojaknai hai se. Phiyaba chwng takswk jora elakano santi tongnani bagwi santi babe gonotantrik upaini election wnglangthung hai hinwi tini jora chini YTF rokno chwng rakhogwi santi babeno elakano kaham kheno prochar khai tong hai se. Phiyaba o jorabo jodibo BJP ni wngwi BJP ni prarthi rok, BJP ni MLA rok jodibo ei santi moholno jodi gorom khaina chesta khaikha hinkhe omo chwngbo haino narwk wngwi maya khe painai hai se. Haini bagwi ang koinai, chwng BJP tongnai rokno bo koinai, CPM rokno bo koinai, Congress rokno koinai, chini Tipra Mothani chini warriors rokno bo koinai, chwng santi babeno taklaini o election no chwng ADC election no sothik babeno santi babeno pairwnani chesta wnglainai. Jodibo omo hai wngkha hinkhe chini somaj tei chini Tiprasa rokni tomung sitra bo nukjaknai. Chwng tabukbo buini tola bo no kwlaijak, buini dagijak bo no kwlaijak tong hai se. Tini omo hai chini kunu practice kwrwi hai se. Omo hai bum sona laima rok, omo hai rok chini bum khiklai laima rok chini oro practice kwrwi. Chini somaj o, dopha o, chini hoda Jamatia hoda o omo hai practice kwrwi, phiyaba tini baireni sorojontro rwjagwi no BJP ni duskriti rok tini ei practice khlai tongo hai se. Omo belai no nindoniyo, belai no ang condemn khaiwi. Omo hai chini somaj o, tai bishes khe chini Jamatia hoda somaj o omo hai kuno dino no wngya kho hai se. Phiyaba tabuk BJP ni bisingtwi o vote ni jora o chokranto se se khai. Kintu chwng omono chwng kuno motei no mane manwi namaiya, omo hai tang thung. Chwng bwskango teibo jodi se omo hai wngkha hinkhe chwng podokhep nanai. Chwng kha khaiwi chwng BJP ni prarthi bai bo chwng malainai. Chwng BJP ni MLA bai bo chwng oro local ni MLA bai malainai, malaiwi chwng kok salainai, kok kaham khai salainai, salaiwi santi bai bini chwng election porichalona khainai nainai. Ar jodibo wngya hwnkha hinkhe omoni porinam chwngbo narwgwi maya khanai aswk.